3, 2, 1, Maid, Bioris. Díghib, seo bríon a léamh na Nuachtas Meiriceá, Neamhdí Mórta an 3 Lásán 2015. Agus chadíd na Scéalta móra inniuh. Ní is agam mar cheartm tagart dhéanana rómar gnéalt ach tá alt túir mé gnéalt alt amach ag tuairt le fios go bhfuil athrú scanrúil ag tarlú I measc daoine bheann is. Mas sin an focail atá bhain ghlacha mé leis daoine bheann is sna stáitiantathe den chinne geal. Tá siad ag fáil bháis go fras agus go hóg. An taon tuisc is féidir lín bheith cínte faoi is cosúil ná aspa idiachais. Níl mór an cheangal eile féidir lín na dhéanamh. Mar a bhunan agus gach ís grúpa eile, mar a bhunan agus gach cinne grúpa eile, mar a bhunan agus gach cultúr grúpa eile, mar a bhunan agus a machasáile, a machasálaí, machasálachaí, I ddír eile, Sevre, tá rásaí bháis ag hárdú sa grúpa seo agus ní ag ísliú. Bhain mór fictiúr an leathan is thosaí an New York Times leis an tíre. Má tá chomhdhuailíocht faoi cheannasaíocht na státaíontathe ó chur le chéile sa tíre le treideanna ISIS. Sé sin chun ISIS a phríomhhartú tá sé ag tuisliú. Tá na Cúrdaí cinsealach sa grúpa agus sin ceann de na loigí sa scéal liug. Má tá na Cúrdaí cinsealach sa chomhdhuailíocht seo ní bhaidh grúpaí eile go háirithe grúpaí nach bhfuil muine acu as tú sásta dul isteach in éon chomhdhuailíocht leo. Sin an méid faoi sin. Bhain an chéad scéal eile leis an srá léithúil haltanis sa New York Times faoi rás na huachtaránachta agus an gheamh seo bhain sé le Jeb Bush. Tá Jeb Bush ag tuisliú
na achtas chun ennim nó chan na boblach tánacha áil. Agus tá sé go lorg bhealach chun achtas a thucrú. Má tá níle gairí go híntach leis. Tá sé dhíre féin a chur chun tosaí mar iarthóir dearfach ach má sé tá bhéidir an iomar chu den dearfacht sin ag teach trasna agus tá daoine ag bheanúir mar Ramadan seachas mar iarthóir dá ríre. Bhainneann an chéad scéal le Scéalta na New York Times faoi na deacrachtaí móra atá ag baint leis an gcóras hadrána sna Stáit Aontaithe. I ngá nista go leor daoine sa tír seo, nuair a shíníonn siad conarthaí áirithe, tá siad ag fáil réile na gcearta dul chun cuairte má thugtar chun chaibhlinte idir iad agus díoltóir na seirbhíse. Sa chás seo bhainneann sé le scriptúr agus mar is féidir le scriptúr forlámhas an dlí a gháil. Má shíníonn tú conraí áirithe le chomhlachtaí, is féidir leis na chomhlachtaí sin díolach a chur ort dul chun adrána fiú nuair atá an adráin sin siúl faoi forlámhas scriptúir. Nílas agam an féidir mór an a rá faoi sin ach bhain gur aisteach domsa gur féidir ceart a chuairte gur féidir a duine ar bith i Meiriceá ceart a chuairte a shíneáil a shíniú mhaigh. Tá gnéáilt deas faoi na daoine a chríochnaí marathón nuamhach secondí nó nóméadí ródhéanach agus dá réir sin náirchríochnaí go heifigiúil. Tar an gítear pictiúr focail de lína chríochnathe an marathón a bhí chomh hardúil agus chomh daingean sin ar maidin agus tráthnóna agus faoi oíche nach bhfuil fágaide ach conablach tá á tharraingt amach as an tráid ag na haibhrithe. Tá na gnéanaí maisiúla á bhainte agus díarní níl mór anna le fágaide ach fós féin seo hiad na rathaí ag teachtasteach go fóil
agus an chlog stoppa. Mewn scéalta nó a leid scéalta nach bhfuil chlúdach a New York Times, tá mistír an túrtála sa Sinai ag deimhniú chuir an teirlí na Rúiseach líomhaintí faoi aráid fíolta agus tepa teicniúla as an áirimh, céim ár chu rialóirí as an áirimh é. Tá an chomhlachtaí fíor de fíbhlína Keystone géirí rialtas Obama máil a chur ar a bhró síos. Is chosúil go bhfuil siad a géirí go ndéanach an chéad rialtas eile bhreithúnas ar an gceist agus ní rialtas Obama. Mar sin tá siad a géire an review den sionscadal a chur ar fionraí. Tá sé na chaimhlín go fóil sa fórsaí poblachtánacha. Chuirtear síos ar an gaibhlín atá an fórsaí poblachtánaí go háirithe le ceann chomhairle nua an teach na nionadaithe Paul Ryan agus i gcíre bhealach isteúra idir éite dheis agus éite láir an fórsaí. Nó bhéidir gur bhear rá éite dheis a fórsaí agus lucht gnó. Mar an áiríre cé go bhfuil laigh lucht gnó leis bhórsaí níl mór an laigheach go leis an éite dheis agus lucht a Tea Party. Tá sé lán holaíochta sa New York Times agus an sin tá scéal faoin idirghníomh idir na soirteannaí taobh domhan ina measc El Niño agus isci té lár na Meiriceá a dtugtar an dába idir sin agus eile tá ag tuairisciú go bhfuil cuireadh á dhéanamh den mhuir chiúin go deimhin den mhuir I leog. Na soirteannaí cheann de na fadhbannaí léirítear sa scéal seo ná coréal atá á thuaire sé sin tá sé á bhánú ag an uisce bhéidir margheall ar ghort nó margheall ar cheimicí san uisce nó bhéidir amháin margheall ar theas an uisce. Tá monarcha ginte leictreachais admhaí geantar ús stáit Nuacht le dúna. Tá governor Nuacht Andrew Cuomo
ag de rá go bhfuil an chomhlacht taobh hir den stáisiún leictreacha seo fuorchraíoch sa neamhthíma tá á tuispeáint acu don na hoibrithe. Ní scéalnú mhóirceach é seo ach faoi féile grianghraif dóireachta in Mali, sílim an Bamako Biennale agus chuirtear síos ar an fhonmhuireacht atá le feiceáil sna pictiúirí ag an bhéile sin. Well, sin an méid de scéalta nuacht an léinmh dé máirt an tríú lá saon 2015 idir an dálín mar sin guím lá maithrimh go léir agus go dtí go bhfeiceam muid chéile ríis guím bheannacht é oribh go léir.